Jibon boyos re mai nelka alom hitaña. Mon añ re chaliyo tama, galti alom metaña. Johar ge judi ko, jaw lika ge endo tising abu lagid chi minang nama nama video re update ko auke tege tising oling hujua kana judi ko endo en video ko ling nel chipia. Mar endo judi ko pure ka gadi ke te endo dulang bu side video kore ge bu meda kallundu lundu ten. Endo judi ko mar first do bu nele nen Sang Yong Music channel paetia na adureng nutum do hubaut na Ama Udu Re. Endo judi ko mar nimiteng Ama Udu Re en video keling neli chino otapia ek jalak. Ama udu ninde singi jauge huju tana. Chilken kaji me, chilken udub me, chinen chike ana. Ho to naling neli chiket petai kinato nen Ama Udu Re, nen durang dokin ol tajau tada Santosh tikin, nodo singer likatio minakine Santosh Kandiang tikin. Ente Guddi Badaik Mailo kin dureng no otada, odo hero likate bu nelkin tana Suraj Bandra tikin, heroine likato minakine Deepika Deogam mai tikin. Odo producer likate minakine Santosh Kondangkel chi Kandiang tikin. Odo nen video do judi ko Sang Yong Music channel niha do promo video likate ge bu nel nam daye. Ho to judi ko ente nen Juan Boyoso Re to nen dureng bu nel kida to nen dureng dokin ol tajau tada SK Birua tikin, odo singer likate minakine Gangadhar Hembrom ente Lalita Mundoya mai tikin minakine singer likate do, hero likate bu nelkin tana Binod Hesa tikin, heroine likate do minakine Deepika Deogam mai tikin ge minakine heroine likate do, odo producer likate minakine SK Birua tikin, odo nen video do judi ko Birua Bagan Production channel re niha do full video likate ge bu nel nam daye. Alanga duler re dibani baine, baine ne ama dibana. Alanga duler re Lela Majnu lika, nele kae sara jamana. Nama Nama to na nen Nama Nama dureng bu nel kida to nen dureng dokin ol tajau tada Laguri Babu tikin, odo singer likatio minakine Laguri Babu tikin ge, hero likate bu nelkin tana Naresh Suri tikin, heroine likate do minakine Tara mai tikin, odo producer likate minakine Laguri Cine Production. Odo nen video do judi ko Laguri Cine Production channel rege niha do full video likate ge bu nel nam daye. Judi ko to na barsing china chi habnum ko kako jagar to otan hisab te turang Gayar Yo Chalaoa en durang to bu ayum kida. Nen durang dokin ol tajau tada Punjabi Sirka tikin, nodo singer likatio minakine Punjabi Sirka ente Beroni Bandra mai tikin minakine akin kin dureng no otra. Odo hero likate bu nelkin tana Babulal Jongko tikin, heroine likate do minakine Sunama Kandiang mai tikin, odo producer likate minakine Suklal Bankira tikin, niha do judi ko Suklal Bankira Official channel re juka DJ version te ko agustra kada abuman ko talar. Endo judi ko pe kapen lakat do nele pe. Mar endo judi ko aling do jana chi minang nama nama video re update ko ling nele chiket pia to. Endo en video kape kape nel mana kat do aling en video ria link alinga description re ling ema kada ene te ben nel daye. Odo alinge kaji jagar chi alinge kubur ko ben ayum ken lagid esu esu bitiam ge judi ko. Mar endo judi ko tisinge video nel ke tia pichili ke pe adakida ina juka kaji no otape. Mar endo judi ko alinge kubur chi alinge janagar ko payum ken lagid esu esu bitiam ge judi ko.